So, croeso I podcast arall, Hansh. Efo fi, Geraint Iwan, awsos yma, efo fi, mae Iwan Fon, a mae Llyr Jones. Smwy. Sut ydych chi? Diolch, Tom. Diolch, rwy'n chymryd ato ni, de. Fel arfer, yn calendar Cymru, fysa awsos yma yn eitha nightmare o trio cael dain o'ch chi dymol yr un lle, achos awsos yma, wrth gwrs, fysa steddfod genedlaethol yn Gymru. Ie. Yeah. So, ni defnyddio yr un lle. Ond eisiau ddim mewn studio, ie. Ie. Wel, ie, sa'n ddau'n rhaid, sa'n ddau'n rhaid. Sa'n eistedd allan rhyw dant, rola. Ydy gwir. Na chi, pe bysach yn union. Ond dyna beth dwi eisiau siarad fy chrili, achos... Ella bod chi ddim yn difethu rhan fwyaf o steddfod neu dim gweld allwch chi'n mynd. Ond un thing bendan sy'n masif os yma, mae'r ddau'n chi fysa di bod yn rhan mowr. Ond o'n efallai, fysa wrth gwrs maes B. So dyna ni siarad bach am maes B. Er byd diwad dwi eisiau cyrraedd, be nath o chi fel tri hwr doedd blwyddyn dwytha, a fel pas dy eill oedd yn eitha huge ac yn newydd eitha i steddfod. A dawr i oedd wenol i dechrau, de. Rwy'n gychwyn yw fy chdi, de. Be oedd maes B cyntaf chdi rhaid? Dwi'n gofio chi oedd o, ia. O'n i'n di bod... Tro cyntaf i'ch ar y maes B oedd... geig cyntaf, rei maes B, oedd tro cyntaf i fynd i maes B. So oedd ni'n agor ar nos fyrchar. So o'r music cyntaf nes i brofi na oedd music yn un. O'n i'n di bod cynt. A ti'n mwyn cofio lle oedd o? Na. Dwi'n isio deud chan eich chi, ond dwi'n meddwl na hwnna oedd ail waith i fynd eich. Os gen i'n cof, dwi'n cofio bod ni'n wisgo. O'n i'n gwisgo eitha shellshoot grem. Ti'n fain toed o'ch ddim yn ato, achos oedd chi'n eitha ifanc yn cychwyn o'ch? Oedd dwi flwyddyn yn hun, dwy flynedd hyn ar rei o'r hogia, so swn i wedi bod tua 19, ac oedd y rest o'r hogia. Fysa fi a Matthew bod 19, oedd y rest o'r hogia tua 17, bych chi. So Llanelli ella, di atab, pendant chi. Llyr, be oedd maes B cyntaf chdi rhaid? Dwi'n meddwl eich ochr exo mi. Dwi'n meddwl eich bod fi rongi. Dwi'n gwybod na chynichio ddyn oil fi. Ond... So ella bod chdi wedi bod yn y crowd yn gwachad yn cynta Iwan? O'n i beth yn mynd rili mynd o'r gig, so. Na, na. Mae hynna, twy'n bod hwnna'n eitha diddorol, actually, achos o'n mynd i ofyn hynna. Pan da chi'n mynd i maes B, yda chi'n diolch, achos mae'n atho dau grŵp oes. Mae gen ti pobl sy'n mynd just am y music, a mae gen ti pobl sy'n just mynd am y cae oes. Ai. Pa'n ti? Di bynnu fatha ar y music ni, sy'n fel arfer yn eitha gwael, so probably boi cae dwi'n rhywun ni. O, di o'n mynd sylwi jyst yn bod chdi'n y cae, di o'n meddwl bod o ddim am y music chweid. Achos, sy'n eistedd am o'n cilch efo grŵp o ffrindiau sy'n di dod i festival. Ti'n mynd i fod yn siarad am music, mae gennych chi the speaker yn canol, mae pob yn cwio can. So mae very music oriented, ond dim bod chdi'n necessarily mewn llawer o stad yn dweud yr bands ac yr artist. Ie, achos o'r blaen, dwi'n meddwl, mae di'n newid lot o'n fyd, achos o'r blaen oedd o drws os ac yn y gigs yna, a'r gigs yn cychwyn o'r blaen am amser cynio, ac oedd nhw'n mynd drw dydd tan dau yn bora, oedd o'n feri, ond dwi'n meddwl o mwy o dda, ti'n y cae drw dydd, a ti'n jyst yn mynd i'r gigs fatha am dan ar ddeg yn nos, dan ar nos, fan oed. So, illa, mae nhw wedi pwysio fo ar gyfer hynna mwy. Oce, okay, so rywun dydon sy'n rhywun gwrando, de, sy'n sych chdi'n disgrifio'r thing, neu gwych chi, de, llir, sy'n chdi'n disgrifio i rywun sy'n rioed i bod i maes B, Iwan, a ti ar fi'n mynd â nhw, sys nesa, i maes B, be sy'n chdi'n esbonio iddyn nhw, yn yr wrsas fyna, be sy'n nhw'n mynd i weld y teimlo? Swn i'n mynd bod ro'n eglwyro byd, dwi'n fawr i'n ymwneud, swn i'n gadael, wneud be mae Iosio'n ei achno fi. Achos fwyaf ti'n gadael rhywun wybod sut mae pethau'n gweithio, fwyaf ddlonod gyda fo'r sut mae'n oxi edrych ar pethau actio yn y swych fi. Wedyn, eich bod hynna ddim yn rili relevant. Ond, dyma, maes bu'n le eitha hwyl. Os fysa chdi ar podcast lle dwi'n gael gwestiwn a gafon i chdi fydda ti'n disgrifio maes bu, sut sa chdi'n disgrifio fe rhywun? Be, sori? A sy'n fydda, oce, ti'n mwyn gwlad arall, dyn nhw'n cael mynd i maes bu ta. Dyn nhw'n cael experience o fan, ti'n gyda exponio'r profiad iddyn nhw. Sut sa chdi'n disgrifio? Sesh, ie. Just sesh. So fi corbyd ar y chyd efo o sopyn tri fydd, nes di. Mae'n jyst yn fatha... Mae'n jyst yn hefyd yn fatha... Rhywbeth da i gynnal diwylliant Cymru. Ond fatha weithio methu i gwneud hynny. Achos ddim yn cynrychioli lot o Cymru. A fatha, dwi'n fysa
mwy o gynnwys amrywiol o ran cyrraedd yn denu lot mwy o fatha pobl ardal Gwynedd yn ymwneud, fatha pobl fatha dref. Pa fath o cerddoriau ti'n meddwl, so be sy'n sefyll allan ti'n meddwl fatha, sa hwnna di wneud yn amazing a gael pobl yna, a dyn nhw ddim di wneud ti'na. Neu ddim di cael cynnig, lle? Pwynt dda. Diolch rhan. Fatha, mynd o'n adlywyrchu pa mor un donog ydi sy'n Cymru iddo fi. Ond ma'na obviously lot o band sta yn Cymru. Ond fatha ma, stedd fod yn rhoi chance i pawb o'ch o'r teg. Ie, yeah, so yw sut o'ch chi'n disgrifio stedd, neud maes B, sorry, so di disgrifio maes B rhywun. Mae fatha babysitting i yr rhieni sydd yn yfad yr hwse, tyllun i carafans. Lle ti'n gynnydd y blant i chdi gael llonydd. A wedi nhw'n dra, mae nhw'n actio wyllt. Mae'n siw oed yma i sbi, er fain sy'n caro fo, ydy bod os ti'n 24-23, ti'n hen i fynd. A dwi'n meddwl bod hynna yn adlywyrchu dipyn bach yn y math o gerddoriaeth sy'n cychwyn chora yna, a be di slots nhw. So eich asach chi'n cael band sydd eich fel lot o warndarwyr hun, dwi'n dweud hun, plus 25, eich fysa'n is lawr yn y line-up, achos bod chdi eich angen rhoi bandiau bach fwy mainstream fan yna. Ac lot o bobl sy'n mynd yna, eich bod chdi'n cyrraedd, eich bod chdi'n mynd i fewn i maes B tan tia, un o ddeg loch nos, sydd wedi colli lot o'r bandiau difyr sydd yn chwarae ar y cychwyn. Ie, ie. Chos mae'n ddiddorol, fath dweud, mae'n ddain o'ch dweud, chos mae pob i weld yn teimlo'r un peth ymol, fath chos ta, fod, pan ti'n glwad pobl yn siarad am maes B bod tro, hyn o ddiddor heddiw, pan mae'n ar news neu fewn ar Esbrec, felly. Mae nhw'n clodfori fo fatha peth i hybu diwylliant pobl ifanc, ti'n fa? Ond dwi'n meddwl bod chdi'n siarad efo pob yna, sesh, a lle i kids, ti'n he. Ie, ie. Ond troi hynna, weirdly, do. Do, do. So, ti'n mynd ar stage, yn lle bod chdi'n headline yn y bynnag, a ti'n mynd hanfwy o'r crowd yn y bars, yn y fad, a mae'r ein canol, mae gennych chi'r fatha'r moshpits bach yn canol, bych chi. Mae yna lot o'r eich dot sydd i ffwrdd ar ei ffôns, neu siarad o fe gilydd. Sorry. Ar ei ffôn. Ffai, fe ddim yn gwybod i fi wneud. Ie, ond sash ti o de. Mae lot am... Fe gwneud hynna'n sydyn, so jyst dweud fatha pobl yn bar am beth i weld yn canol. Ie, so fatha sa chdi'n... Pan sa chdi chwarae'r llwyfan, sa chdi gweld lot fwy o bobl yn bars, na sa chdi weld mewn gig arferol. Mae lot ar y cyrion, hytrach na mynd i fewn i'r canol. Mae'n nes i'w chwarae yn amlwg, ond ie, mae'n anod. Mae fatha bod y music jyst fatha rhyw... Fatha rhyw side dish bach. Jukebox. Ie. Yeah. Yn cefnir. Ie. Yeah. Ond obviously gennych chi ddiffyd lorniad yn ffrind, sydd wedi bod dda. So o ran mynd i fel music yna ta, ta mae pob yn dweud enjoy'r cae. Ei ofyn i chi am strion yn y cae, mae'n dweud fi wneud. Ond os ydy yn steddfo, un maes B, un gig, da chi'n kind of cofio oedd fatha, oh, actually mae oedd hwnna'n o hwnna'n eitha special. Chos mae gigs maes B fel arfer yn ystod y flwyddyn, mae lot yn bildio fo fyny a trin o fatha'r pinnacle yndi. So, os ydy yn gig, ti di watchad a di meddwl, oh, that's amazing. Oedd, dwi'n cofio gweld ffug yn chwarae yna. Dwi'n meddwl o tro cynta nhw, wel, na dim tro cynta nhw chwarae, dwi'n meddwl o'n reis ychel fyny yn y line-up. Ac oedd ar y pryd chi oedd album nhw'n reis boblogaidd. A oedd yn rhywbeth oedd o'n bach yn refreshing, rili, really, gweld nhw. Bach o anarchy yn digwydd. Yeah. Ac oedd gennych chi eich pobl sydd ddim fel arfer yn gwrando'r math yna music yn sbio nhw, yn gigwrdd chi. Oedd o'n gwneud fi dim o fatha, mae yna wbeth yn exaitio fi amdan y sîn mwyn. Mae yna dim bach o angst yn perthyn iddo fo. Oedd o'n cool gweld hynna ar stage. A dwi'n meddwl bod hynna'n cario ymlaen o'n efo, fatha band The Tri Hŵr o bych chi. Chi ar y pryd, oedd gennych chi music da, jyst dod yma'n berig o gwbl. Ie, ie. Llyr, beth ti'n gyfo? Dwi'n cofio siod band pres cyrrygu byna. Nid gig da achor ddig yna. Hwna, eto'n rhywbeth gwahanol i rili, ynddi, chos ti di arfer fo fydda four pieces neu beth bynnag band, no offence, neu five, da chi. Ond oedd beth eto gwahanol, de. Ddim oedd ymer i, ie. Fydda wastad yn wir, ie. Fwy o bobl sy'n involved yn y music, gorau, ti.
Ia, sy'n siarad efo, ia, sy'n neud y music efo lle, ond mae'n thing ar hans fydd yn allan os yma hefyd sy'n siarad am addon eitha hawdd hel hyn, so beth ydw'r fideo di o'n siarad am the horror stories, maes bi, a mae bron iawn pob sy'n adbod efo rhyw fath o stori, dyn nhw'n rhan yn amdano nhw fel efer, ond am mates nhw, neu am ffrindiau nhw, bod nhw'n bath eitha disgusting neu horrible i ddigwydd rhywun yna. Ydych chi actually efo rhyw fath o stori fel e? No, neu fynd nhw'n ebe. Ia, please find nhw'n ebe. Dwi'n teimlo gas rhywun dweud, achos mae'n lot o bobl yn mynd i o'r bobl wedi sôn o'n mynd. Fytha, hogan, jyst cachu ar hyd tant i gyd. Mae'n lwt o straeon. Mae'n lwt o straeon yn dod i mewn am fatha toilet issues. Ti'n fatha... Ie, dwi'n gwybod, dwi'n festivals eraill, dwi'n cael hynna. O, dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod mynd i digon yn yno. Mae nhw'n rhi ifanc, ddo'n di. Sa'ch di'n mynd i Glastonbury a gweld llwyth o 16-year-olds ar hyd a grawnd a benni hynna'n. Eisi fyny i Crib Goch, dwi'n gwybod yn gwneud dymp o'r top. Toilet troll o'r ddim. Mae'n broblem yn ffordd. A dda, chas yn arall, dwi'n gwybod wedi a steddfod yr unig le, neu mae ysbyt yn gwneud i'w weld o, ydy pobl yn ocio Port of Lose dros oedd, efo pobl ti'n mewn nhw. Nes i'n edrych yn oes. Efo met i dylan ni, fatha. Oedd yn ffynnu fo dylan ni. O, mae'n iawn, oedd yn dysgu i'r affan o'n di. O, fatha, oedd o'n eithi cas, ydi. O, fatha, nath o'n dach o'n ni. O, fatha, mae dylan yn nid, fatha, pethau gwaith i bobl o'r eich. Swy, fatha... Dwi'n dweud, oedd o'n get o'n glos. Na, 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 dwi'n dweud, oedd o'n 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 dweud, Cofa tân ddim yn digwydd un blwyddyn. Un dwnod yw'r tân yn digwydd pob yn gytid. So yna griw o bol jyst yn mynd rownd yn dwy'n tent ac yn creu tân hynna'n. Cysgwrs yn dweud colcarth fawr hynna'n yn canol. Dwi'n cofio pethau, dan os oed fi, dwi'n cofio'r steddfod pa ma'na ddim pethau na fo. Ddim ffens rhwnd y tân. A job y bobl sy'n campio na oedd cadw'r tân i fynd, to. Pa ti'n meddwl wwan sa hynna'n berig bywyd, wwan sa? Ie, bysa. Ai, oedd y tan o'n mynd y waith yn gwaith pob wedi ni. Health safety, mae'n gachu, bysa. Dwi'n cofio tent, ond mynd â'n ellen sbonio fa, lot o tentiau mynd ar dan. A gen i'n kind of meddwl o'n dweud, oh, pobl sy'n smocio'n tent, dwi. Probably jyst pobl yn gwmpas yn dosgu tent, oedd e. Swy'n mynd syniad, ia. Dwi'n siwr, dwi'n ei cofio hynny. Dwi'n gwenni, fa. Dwi'n gwenni o hyd, sti. Hei, so, performio maes bi, cos mae hynna'n dod â ni yn bach i flwyddyn dwytha, allai ddim yn siarad o'ch di. Oedd chdi rioed i performio neu wyt ti di performio yn maes bi llir? Oedden ni fod i wneud bod yn dwytha, ia. Ac oedden ni fod yn wneud bwyn yma, ia. So, nath i gael gansl bod yn dwytha, ma, obviously, ddim ar bwyn yma, ia. Ia, yndi. A ti di chwarae bob blwyddyn ers... ers faint? Dwi'n... 27 o'n dwi wedi chwarae bob blwyddyn nes dwi'n 19. Gwyt y brychan yn gwybod yna, ddiad, mae'n mynd i reid fi ar fan. Ysdw i'n gwaethaf. Ond oedd fi eich os hynod blwyddyn dwytha, cyn fod gael ei ganslo, nes di, a ddim un o bandiau chdi'n chwarae, gwein. Ond nes di yn diofyn yn performio fel alfa. Do, dwi'n eithaf rhyw hŵr mae ys bys. Sut oedd hynod oedd ti'n cael ei ta? Nes di yn diofyn yn llyfodd? Chdi ddim beth o'n blaen? Na, o'n i'n neud rhyw odd jobs yn gwpas gallery, ac o Dion yn gweithio yna. A nath ni jyst dechrau dod y met yn siarad, a nath o ddeus fod licio wneud rhyw gan efo fi, dod o ddim necessarily fod i maes bi, a dod jyst fod i'r album. A wedyn nath ni jyst dechrau jamio, ac oedden ni'n meddwl, so hwn yn can really bywiog clas i chwarae maes bi. Mae'n bach yn negas ydw o chi. So nath ni jyst penderfynu ni yna. A swn i ddeo hwnna, mwyaf dwi wedi'n joio'r llwyfan yn maes bi, sy'n ni fel. Achos bod fi ond yn gorau neu'n can. Dod o'n ei ddim fformio sy'n mynd allan. O, na, ia. Na, i ddio. So, dod, a ni wedyn. So, ddech chi chwarae nos ferchar, dwi'n meddwl hwnna, ia. Nath nos iau i ddigwydd. A wedyn, oedd chi fod wedyn llir tri hwr gig cynta chdi steddfod. A bora yna, nath nhw'n awnsio bod nhw wedi canslo maes bi. Oi. Wel, o'n i'n gweithio. So, Thomas Gibbs, ia. Fytha, oedden nhw'n brod fi ffonu fi yn dweud, o, mae gig di canslo. A glywed fo Jack sy'n rapio yn trir doeth. A nath o dweud, oedden nhw'n fatha, a ffogio fe, do'n i wedi drefnu gig ar o'ch. So nath i jyst drifio eich ar rwst. A fatha, jyst mynd rhwng pubs.
ond oedd Royal Legion yn eitha hapus yn ac oedd oedd... Dwi'n meddwl, ddim wedi gofyn chi i chwerwys. Ie, hold on, hwnna, ti'n neud y swnio'n ridiculous awr oedd hwnna, hold on, hold on. So oedd chdi yn Gynarfon, ac ysdi ffwn col, bas mae'r sbyd i cael ei ganslo. Oedd chdi gytsu i ddechrau, oedd chdi ddech ymlaen ar gyfer y main gig, lly. Oi, oedd hwn rhywbeth ddech ymlaen, ie. Os oedd chi wedi bildio fyny fyd, just cyn, dwi'n cofio, oedd gael chi loads o gigs rhwng Gynarfon, a dyna ni. Ac oedd following ddim yn dy fwy gwoi, oedd sŵn chi a dawnsio chi a stage, fatha ti'n edrych yn egif mor i meddwl. Mae just yn... Oedd o'n edrych yn eitha dan o build-up dan, dod oedd? A dim rydw i cofio fyny os ydych chi. Oedd gynnach chi wedi planio ar gyfer allai? A, oedd gigs ni, mae gigs trwy'r doedd, fasta wedi bod yn fatha egniol, nadwy. Fatha... Chos fatha mae gyd amdan rhaid egni, ddech chi'n rhaid lot o egni fewn i sats chi, fatha mae'n gyffroes ni. Ac oedd nawbeth o'r tafel arfer, mae gennych chi costumes yn ymwneud, gennych chi bod math o llanas te. Oedd nawbeth yn special yn set-up gennych chi ar gyfer, ond os wein arta, just the usual. Oedd met ni o dre yn mynd i ddod â fatha rybu mask Donald Trump. A jyst dod ar fatha pam oedden ni'n canu I moved on like a bitch. O, albwm cyntaf ni, sy'n fatha sôn amdan Trump a fatha. So, sy'n edrych yn hwyl i. Sawr, a di fod yn arall. O, fatha, mae'n boi mawr, ia, mae'n ffoc y masg fatha, realistig. So, sy'n fod bod yn really weird. So, wedyn efo ti dweud, a sy'n di ddreifio lle rhws, ydy Gwener ar ôl gwaith, anyway, fatha, o'ch di fod... Just a brodi ei, yn fan, old yellow. Old yellow, a rathach chi penderfynu. Cychwyn. So ia, i rywun sydd ddim yn gwybod, noson wedyn oedd chi fel gig, un o'r gigs we are talked about yn Steddfod es i fi gofio, probably. Oedd yn lot o hwyl e. Chwydydd bobl random dod e. Chwydydd bobl chan hws. Oedd Dion, Dion Hawdl dod e. Dion Hawdl dod o. Oedd so... Mae maes barcar. Oedd chwydydd bobl jyst i dod e mewn, 10 out to win ar un pwynt. Ond ydych chi just literally my own pubs, ydych chi ma'n abod neb yn Legion, fatha, no. Sa'n fanna le da. Chos oedd o'n eitha lle, random, pres i'n gwybod lle oedd o. Oedd chi just gofyn wrth, be di enw hwnna, dros wrth ochr y siop yn canol. King Ruth, ta fe. Dwi'n siwr. Lle dros fyrir siop. So, nath i dreu hwnna gynta, nath i ddweud dau eich e, nawr i ffwnio chi. Oedd yn, nath i wei fyddi rhoi Legion. Ac fydda, ai, mae'n bwysi. Siwr oedd yn rhoi, gael gymaint o crowd yn yna. Alan, fi ddim yn rhoi yr had fyd. Na 3 quid nhw beth i fewn oedd o. Ond o'n eisiau nid o'n ddim mi. Oedd nhw'n dweud bod nhw'n gwrdd cymryd rhywbeth. A thwnna i gyd i'r clwb e. A wedyn, pa mae'r anodd oedd o wedyn i chos oedd y line-up yn eitha to, sefyll allan o'r beth impresif. Pa mae'r anodd oedd cyfynsio pobl i cymryd rhan? Oedd ddim yn gwbl. Pawb eisiau cymryd rhan. Dyn nhw pobl mor hawdd. Felly, ond mae'n ta 4-5 band ydw oedd eich, a dyn nhw'n pob ffynnu fi'n gofyn os ydw'n cael cymryd rhan. O, na rhwm rhwm dy gwmpas, da, achos nath ffaith bod Sen Segur yn gwneud cymbac a gychwyn. So, dwi'n ddiolch chi'n mynd am ond o'i funud, a sut, so pam, oedd nhw fod i chwarol arall. A fyd, ar yn ganol hynna, mae Sen Segur, ond na rhwm ar y bryd, bod yna Griff Rhys neu Super Furry sy'n ddod o ddim o fyd. Oedd yn eitha fasif. Un sy'n cwad am Griff Rhys. O iawn, oce. Ar i just check you out. Ond nath Ben, just os o'n segwyr, just ffonio fi. Tra o'n i disgwyl, o'n i stoc yn cricket ar y bydde. Oedd ar ôl dechrau trefnu bod dim. Oedd o'n i ddim efo PA. So nath Jack o Pys Melyn, chwrdd egl, yn ôl PA, hoch fawr o chwilog. So nath o dropio ni off, fi a ddiw off, mewn pub yn cricket. Oedd ni'n siŵr fatha, mae ti'n cael gafel ar y fwyl yma, bod ni'n stuck yn cricio, ti'n stwch i Game City, wedi cael paint. A nad fan, a nad Ben ffwn i chdi? Oi, just y Gary, dwi'n rhaid. Oi, nath sôn o thof ffwn i fi, wedyn... Oi, nath ni... Oedd o'n rili hawdd, fatha trenu bod dim i. Just heblaw am Pys Melyn, achos oedd nhw'n chwarae'n gig yn Deithas Reith, o flaen yr Eagles, e. Na chdi, ie. So, oedd nhw... Oedd o'n anodd cael slot iawn o'n i. Ond nath bod i'n weithio achan iawn. Ac oedd Kim Hon oedd chi'n chwarae yna. Oedd, ie, Pys Melyn yna. Chos fel arfer, i lot o bobl mae gen ti, nos Wener, nos Adwn Dwytha, mae gen ti ddwy mewn gig, oes gen ti maes B, a mae gen ti'r un cymdeithas. A fel arfer, erbyn diwedd yr wsos,
maen nhw'n kind of trwy pwysio nhw age-wise, dwi'n teimlo weithiau. Yeah. Fatha, ti'n gwybod, dwi'n byth yn thought, mae fel arfer y bobl hyn yn mynd i fynd am cymdeithas. Mm. Ac oedd gynnyn nhw Mr. Tromadoedd, chwara. Ond hwn o tro cyntaf, lle oedd pob fatha, dwi'n gwybod fi'n neud. Dwi'n gwybod lle i fynd, achos o'n gyn ti yr energy yma, a dda fydd o'ch ti'n gwybod o'ch ti'n di gael, sen segyn y cymbag, tri hwr yn y gig yn llyna, Kim Hon yna, a dyna gyn ti'n mister y ball yn dall, a dda'n absolutely bon, cos o'ch chi'n cael, ond dda'n packed yna, dwi'n dod o'r gig, so sut o fo i chwer, achos mae hwnna fyd y fenyw gwahanol, o'ch ti'n dweud y blaen, ti'n mynd i maes bi, so ti'n di siarad am, mae lle mor fawr weithiau, ti'n mynd teimlo bod pobl yn agos ata chdi. Am hosib i chi deimlo fel yna, dweud. Oedd o'n packed, oedd o'n mewn ffordd da. Ie, oedd. Ac os eto, chdi sydd oedd o'n teimlo chwarae nhw'na. Oedd oes y crowd reit ar benna, chdi. Oedd o'n wahanol iawn i maes bi. Oedd o'n math o crowd y gynnu chdi hefyd. Oedd o'n sym i fi, fatha bod pobl wedi dod yna i fwynhau'r music. Yn hytrach na bod nhw just, to'n mynd hir yn dder, mynd yn ôl i cae, mynd yn ôl i tent. Oedd chdi stuck mewn un rôm, oedd chdi'n gorfod gwrando ar y music. Oedd o'n sym i fi, oedd o'n awb a special wedi digwydd e. A dyna pobl fydda hun sy'n troi fyny, eich oedd ddim wedi bod mewn gig maes bi yn oedd esblynyddodd yn cael blast from the past o sydd o gig sy'n stalwm. Oedd yna di yna, oedd yna fydda fan masif o fydda cyrff o fydda rioed. Ac oedd efo tica di wytio Mr. nos yna, a oedd yna jyst misio gadael y clwbi. So oedd yna rhaid i tica di rhywun eich. I dda yn y glir i fi e? Nes di ffonio Mel na Spiwan, ia, yn gofyn os o gynnu fo generator. Do. Ti'n mwyn cofio? So ni roedd i meddwl, oedd chdi yn meddwl wneud y gig ti allan yn ganol y storm. So ni'n cofio bod ti allan i tent ar ffoncol oedd fewn. Mynd pam ar wynaf dde ar mae boys o generator. Mae o genuinely mewn dynid o mon cae. O'n i falch i glwb o'ch chi'n ffundio ar pub o'r dynna. Ne, gyda dda bouncy castle dy fedd, ti allan i'n gwybod, ti'n gwybod, ti'n gwybod. Ond fod yna, so hwnna, dda sesiwn maes barcar, y cynta, oedd o'n cael o'n syth bein, o'ch gallu gweld to, Twitter, Facebook, oedd o'n bob an, fideos, lluniau, oedd o'n kind of huge deal. Oedd o'n fatha, oedd o'ch chi'n disgwyl hynna, oedd o'ch chi'n jyst i meddwl, ti'n meddwl, ti'n meddwl, ti'n meddwl, ti'n meddwl, oedd o'n mynd i'n neud, ti'n meddwl, oedden ni'n gorau gwneud rhywbeth. So fatha, oedden ni'n mynd disgwyl o fynd fel oedden. Ond, ni. Oedd o lofi ni. A wedyn, cwestiwn arall ydyn, ydy blwyddyn yma, pan oedd o fod, o Tregaron, a pawb wedyn yn mynd, mae rhaid i hwn ddigwydd fel nesaf, mae rhaid i hwn ddigwydd. So, be oedd yn mynd i ddigwydd fel yma? Oedd chi yn mynd i'r ei geig, oedd chi'n deunio bod chi wedi chwarae? Oedd o'n ebdi ponio mi, de. Oedd chi'n ebdi ponio? No, fatha. Ond fatha, eich as ni wedi os ar lockdown wedi digwydd. Tac ddw, oedd yna dal 3-4 mis tan nes ddw, oedde. Ie. Oedd yna dri ddw. Oedd gynnwch chi gigs erill i bod yn poen amdano cyn yn rhaid? So fatha, eichaf, so ni probably wedi mil amdano fo os o'n i, os o'n lockdown wedi digwydd. Fatha, mae o'n rhywbeth i ystyried, bentan ti. Dwi'n dwi'n licio, dwi'n gynti rhai pobol rhan fwyaf efo gigs. Fatha, swn i dwi'n rhaid i trefnyn, swn i yn panicio am ta 12 mis cyn bod, so ti'n gwneud siw ffordd ddim yn iawn lleoliad yn iawn. Ti'n credu fod dda, ti'n agorfi li a ti'n rhys, so. Ella sa'n i ddigwydd os oes hynny, so. Dwi'n gwybod, ti'n bwcio llall, ond da ddeg peth fan awr. O, mae pethau spontaneous fast o ddwech. Ie, andi. Andi. Fatha, obviously, mae pethau sy'n gael ei drefnu yn gallu fod yn anhygoel. Ond fatha... Ond os gynnwch ti budget music Cymraeg, mae o bob tro yn naff, os ti'n mynd i rili, ti'n o, dwi'n mynd i gael balloons, neu... Dwi'n mynd i cael confetti. Achos mae bach yn fatha... Dydy... Mae maes bi sort of... yn dweud na mod hyn ydy diwylliant ifanc Cymru ddim yn ffordd ni. Gwneud Cymru Cymraeg. A dyn am y wir. Achos dda sych chi'n disgwyl lots o festivals bach o i gynrychioli fatha meddwlfyrdau gwahanol i. Ond... Ia, yeah, mae eisiau efallai bod eisiau y mestyn, efallai, achos eto, swnna dda bod i hen ddyn, ond estalwm fo steddfod o gynti maes bi, ond pan oedd gynti cyn llyfn y maes, oedd pubs lleol yn neud gigs hefyd, so os o gynti cymdeithas, o gynti maes bi, a ddech chi allu mynd lawr i ganol trefi, a ganol random gigs yna, dyna jyst yn mynd i gwydd i mwy, so. Ie, ond eitha, hefyd, eitha, sa chdi'n, diolch yn siom dan gael pethau yn gwahanol eich hefyd yn ystod y steddfod na di, sa chdi'n, ti eisiau lot pethau gwahanol yn gydigwydd ys, yn Dwi'n meddwl bod pobl
Dwi'n gwaith. Dwi'n gwaith chi'n ei fynd fwnna. Swyrs di'r amplwg, gwaith. So, ia, so mae Spiebel yn nesa, ti'n fod fydd o yn hat-trick i tri hwyr, ta da chi'n gobeithio cael actual chwarae, achos... Tri cynnig i Gymru, met. Tri cynnig i Gymru. Achos mae gynnych chi efo, da chi ddain o chi ar hyn, da chi'n efo'n gweithio ar music efo gilydd. Mae fi o Spiwan wedi bod yn gwneud tunes efo gilydd, ar COVID-19. Mae Iwan, mae Kim Hon efo un can. A, wel, da, un can efo ben hynna, un can efo fi. A mae wedi clabrit ar un cynnig fi fyd. A, ona mae fod dau can hyn, ac si. So mae'n tebygdw o'r car. Ond cofio, COVID-19 mae'r cyntaf allan, Dennis Bergkamp Till I Die, efo Papur Wal, ie? Ei. Sy'n maen nhw efo obsession efo sports people yn di, efo music no. Ai, fatha, o'n ibdi sylwi, yn fatha, dwi wedi fo'n ni. Ie, ie. Ond os da chi, os di COVID-19 clinician slo bach, a fydd o'n tyfu fyny draws o'n misa nesa fan, steddfod nesa, Ydych chi ar stage efo'ch gilydd? Ie, yeah, so on, am gael lot o bobl ar stage yn pryd. So mae'n cool, wneud gig COVID-19 ni. Ai. So on, annual social distance, jo? Synnyg eich bod y festival bach i hyn. Fysa? One day festival. Mond os oes ar rywun di'n fentio, wbath yn farod, so chdi'n gallu ail dweud. Mewn 24 hours, really hard, a cael event i gyd i chwarae. So. Ti'n mwyn sa chdi'n neud gig o'r fath eto, sa chdi'n trefnu fo lot o blaen llawt, sa chdi'n neud rhyw off the cuff thing. Oedd hwnna yn fatha gymysgod o bach o pawb e. Yeah. So, os ti'n trefnu pobl, os ti'n trefnu rhywbeth, ond y pobl sy'n ddiddordeb yn nhw sy'n dod e. Ond os ti'n neud rhywbeth yn ganol o spontaneously, mae pobl mynd i fod yn, oh shit, beth yw'n nhw. Na ni, wel, gobeithio bod ni wedi kind of reid maes bin i le, neu actually bod ni actually ddim, dim ddim ffaith a cas, ti ddim ffaith a rili cas. Dwi'n caru maes bin. Boed yn y perigrwys e. Fyn bai. Cofn basio. Ie, yeah, so, yeah, well, poblwch efo'r music newydd sy'n allan. Poblwch i chdi ar actual cael chwarae'n steddfod. O, diolch yn fawr. Poblwch i chdi yn trwy cyfynsio gyda brychau neu ydych chi ddod yn ôl. So fel ysdi ddod yn dechrau fan, mae plus 25s yn push eilog. Ynddi. A ti di wneud am ta 8 mlynedd yn marad. Sbio'r Ows Gwynedd o. Ti cyfannu dyn ni Ows Gwynedd? Na, dwi ta 10 mlynedd fy ngach. Reit, diolch fawr iawn chi boys ymddo mewn. Diolch chi. Edrych ar ôl hynna, byddwch yn saff. Ach, ddwyd. Diolch fawr. Cymwch fawr. Eich do.